Jednog dana, u šumi punoj života i čarolije, živela su dva izuzetna bića minus Oliver i Daisy. Svojom ljubaznošću i toplinom, oni su bili srce i duša ove čarobne šume. Oliver, sa svojim mudrim očima i veličanstvenim rogovima, slobodno je lutao šumom. A Daisy, svojim nežnim ponašanjem i elegantnim hodom, očaravala je sve koji su joj prelazili put. Jednog sunčanog jutra, dok su Oliver i Daisy uživali u doručku, naišli su na problem. Mališani u šumskoj školi su se mučili sa matematikom. Ali ne brinite. Oliver i Daisy znali su šta treba da urade. Sa osmehom punim utehe, obećali su da će pomoći tim malima da razumeju matematiku. I tako su Oliver i Daisy postali matematički tutori šume, pretvarajući matematiku u zabavnu igru za mlade životinje. Pretvorili su svoje udobno prostrastvo u improvizovanu učionicu, koristeći žir i kamenjiće da bi naučili sabiranje i oduzimanje. Sa Oliverovom strpljivošću i Daisynim ohrabrenjem, čak su i najneprijatniji učenici počeli da razumeju koncepte. Ali njihova avantura u učenju nije se tu završila. Oliver i Daisy shvatili su da učenje nije samo o brojevima, također je i o istraživanju čuda šume. Vodili su mlade životinje na šetnje prirodom, učeći ih o biljkama i životinjama koje su živele u toj šumi. Od prepoznavanja različitih vrsta drveća do otkrivanja sakrivenih šumskih stvorenja, svaki čas postao je avantura za sebe. Sa promenom godišnjih doba i padanjem jesenjih listova, šumska škola cvetala je pod vođstvom Olivera i Daisy. Mladi su postajali mudriji i samopouzdaniji, njihova srca ispunjena zahvalnošću prema svojim voljenim učiteljima. I svakog dana, veza između Olivera, Daisy i njihovih učenika postajala je jača, stvarajući osjećaj jedinstva i harmonije u čarobnoj šumi. I tako, u srcu čarobne šume, Oliver i Daisy pokazali su da ljubaznost, prijateljstvo i ljubav prema učenju mogu učiniti svet svetlijim i srećnijim mestom za sve. Njihova posvećenost i saosećanje dodirnuli su živote svakog bića u šumi, ostavljajući za sobom nasleđe mudrosti i radosti koje će trajati generacijama. Dok je sunce zaljažalo iza drveća, bacajući zlatne zrake na mirnu proljak, Oliver i Daisy znali su da će njihova šuma zavečno biti mesto čarolije i čuda, gde svako biće, veliko i malo, može napredovati i rasti u harmoniji sa prirodom.